Bi nin puila nin simung. Ani simung khe, ani mung Debbarma, Akra Debbarma. Omo bo jaga o mela kuthumui tong? Koi din dhori mela wngnai? Nini o dogano pi tini tam tam item phaljagwi tong? Chicken khaijak tongo, tei awan manwi tongo, tei thepna mukhwi, thepna achar, tei pani puri rok tongo. O toktwi subjak rok khe bwswk rok phal? 20 taka phalo. Dakswk jora tei bwswk rok phal khna? Awan manwi khe paikha. Paikha bara kwrwi kha. Oh. Hwnkhe o tini je mal swnamani joto da paiyana hai ma tong? Omo hai food festival o nwng tini da prothom first time phal na agi bo da phal phaijak? Tei nokni o dukan phalnai tong rokno lukurokno tamo kok kwchangnai? Tei chini o thung nokhlano rwnai chini. Yong nin sinimung khe gere. Hambai. O jorani bagwi. Chini sinimung hwnkhe to chwng Balwa Baptist Church ni. O jagani no chwng. Ani mung bai Surati. Omo bo tamno twi o mela kuthumjagwi tongmani? Omo hwnkhe to je tamni Christmas o samai phaikha, Christmas no twi no festival khlailai oro mela kuthumlaio. Koi din no o mela kuthumjaknai? Sal nokha salnwi. Nini o dogano tam tamo manthok? Dogano de mangso mosdeng, awang bangwi, awang bati, te to hansokjak, o hansokjak, bai ko, te atar. Te lukurokno tamo kok kwcharnai? Lukurokno de, lukurokno to omo hai kheno bwskango bo. Omo hai kheno tongthoklaiwi, jorano nahate nahate. Kaitorno twi teibo khatunglai. O jora kisa sa sini. Kaitor kok khwnana ba khwnalaina. Bwswk rokni phalwi mankha na takhuk jora tei? Bisi phaila ko. O, tei oro bwswk rok borok bangkha na takhuk jora tei bwswk bangwi tong? Borok khai to motamuti bangkha na naharwi naimani aswk tabuk narwkjakya. Obo phalmano joto paiyana hai ma tong bwkha o. Aswk no to paiyana hai ma tongo. Paiyana ta paiyana ta paiyana hai ma tongo. O, o. O atu rok bwswk phal? Atu rok. Borom belaiano. O manwi rokni twi no. Nini puila nini sinimung khe gere. Hwnkhe phadi chwng jora rinai chini o jorano chini sir Reverend Somresh no. Oro tini tamno twi mela kuthumjagwi tongmani? O jorano bono naharna bagwi ang o jorano yapharwi rio. Debbarma rokni chamungni twiwi kaisa food festival hinwi sinilaimani. Omo koi din dhori oro mela kuthumjaknai? Oke, nini o dogano tini tam tam manwi manthok? Chini oro tini hwnkhe awan bangwi, tei batima mosdeng, tei mangso mosdeng, tei ata, tei tok desi tok pengjak. O mosdeng rok bwswk khe phaljak? Mosdeng hwnkhe plate o 20 taka. Tei tini o je dogan di tongmani bwswk rokni phalkha na? Tini seko 70 taka ni. Ruti da? Tei lukurokno tam kok kwcharnai? Lukurokno eko kwcharna muchungo chini para o waisa phano food festival wngya kho. Chini Debbarma ni tei program rok jotono no phai nai phainani bagwi ang khabai kho. Omo hai dogan rok nwng tini da first time ri na agi bo ri phaijak? First time ri o chini para. Hambai. Bai puila nini sinimung khe gere? Ani sinimung hwnkhe ang o jagani no, o Balwa mothani no. Tini rilaio, mothani hwnkhe rilaiya. O, nini rong personal ni hwnkhe rimani? O, bai ni o dogano tam tam manthok? O, joto manthogo, iko kwtwi jinis bo manthogo, som gwnang bo manthogo. Tei awan bangwi mangso mosdeng bo tongo. Koi din dhori o mela oro kuthumjaknai? O, hwnkhe bai nwng tini bwswk jora rok phalkha? Mane khe bwswk rokni phalkha ta? O, nini o, nini mal paiyana haijama tong? Mane khe o je tini mal nwng swnammani paiyana haijama tong? O, baino belai no hambai. Lukurokno tam kok kwcharnai? Lukurokno tamo kok kwchanai? Lukurokno da. Chini Tripura borok rok mane chamung rok tamo rok twi ang bangwi rok khlai ya, borok bo khlai. Hambai. Wani aro hai kai tong khna ang. Rwchapjakya balok kha. Hai phano norok nakardi, khorang rok chaya tong hwnkhe. Aswkno hambai. Je jaga wngwi tongo orono. Hwnkhe Tini omo bo jaga tam nurugwi o mela wngwi tongmani? Obo MNB area ni wngwi food festival wngwi tongo. O jaga no dukan iko rina bagwi phaijakmani ta. Tei omo koidin romwi o mela wngjaknai oro? Tini tei khwna wngnai. Tei dara ni o dukano tam tam manthok? Ani oro egg roll mano, tei to cha coffee, tei komla kisa tongo. Oh, hwnkhe dara tini ni o phalmung rok bwswk jora tei akok kha? Abo motamuti to agwino tongo, agwino tongo. Tei borok kwrwk kwrwk phai tongo, tei jora bo to teibo tongkho. Tei teibo thangana paiyana hai ma tongkha. Aw, dara no belai no hambai chini Hukumu TV o tini jora rimani bagwi belai no hambai.